Hanggai dolog lan sagonong nani sanalong hanggai bahai tanggo dolog khakayo kaham nong na hining kang bo kaham no hanggai tining kang hai video katal te phayoka tining video hangge ang recipe phunong nai hanggai tining recipe hangge muya ka kamu tai lobi ari sungnai hanggai narok nai tang de pulan sini paithak jora ang songpani phunong nai narok no hanggai tining hanggai muya mui songnai hanggai takbono khuknai có muya khôi bài khá cái muya lagi di sang này mo cái có cái muya bút di sang này các kamu gửi tại lubiar này có các kamu cũng cái di samjak muya muy kutu khang kata boro masore sinai masore khang pias tabukar lobi hari sinai ek orang kai tok bahan tabuk songnai kai ma ko lisong kai kasing berapa mosla rok phule rogai kha tok bahan hangkai tabuk bono kholobi tonai tabuk kai ang moi rok sangbai mai rok sabai kha angkai tinin video asung jora tu nyong sinai angkai ang recipe sangai phanamani narok bahai nang jaka comment khai sadi dolok angkai biskang ang narok ni bagai hain haite video tui phene sinamai angkai narok soya te haike nai tongni angkai gobang ma borok na ani channel no to subscribe khajaga tongon te please ang nong no request khayo narok ana support khadi angkai subscribe khaja ani channel no angkai ang video katal tu nai nyam ni bagai tai bang kan narok no mana na ani channel no angkai tinin bagai asung jora tu nyong sinai angkai next vlog ang narok bahai haite samalai tang to